Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Democratic Republic of the Congo, DRC kedei ge danai kezin keu hezie 29 dam mai ge United Nations Peacekeeping Mission sipai kedeirei pemik medai gu kedei leine wang herua ze tesi i rabe tewgaime bau gu mission tado tat gene Limbagri, Democratic Republic of the Congo, DRC kedei ge tingnai mikpenbia ge mbai kiane kapkeu gai ze United Nations Peacekeeping Mission sipai mina hang teset chai di lei ze kacheu lei. Marasam pau gabe sai sui ze aipau Limbagri helicopter siakeube bam ze United Nations Peacekeeping Mission kedeirei pemik medai gu kedei leine wang herua ze tesi ibe tewgaime bau gu sipai nai Congo government du herei nggi ze bambe mbai kia penui zi ne M23 nai hechai kakkat ria ze herei nggi ze bam de lei ze kacheu lei. Zaine aipau Limbagri helicopters lungge dung ze bamme sipai mina hang seruk ze Pakistani military, Pakistan kedei gu sipai mina hang seruk zai sipai mina hangna ze Russia kedei gu sipai zai sipai mina hangkat ze Serbia kedei gu sipai lei ze sa lei. Chige Pakistan kedei gu Prime Minister Imran Khan ne Pakistani sipai mina hang seruk chu kedei perei tesi ra tedeu ge chai dime bau du pesui sia ze desui gabe dam tew ze hengeutewbe tatew tew gai de lei. Zaine United Nations Secretary General Antonio Guterres ne sa ze, aime United Nations Peacekeeping Mission sipai mina hang teset chai dime du tesui ze hengeutew ze kru gabe tatew tew gai de lei zai Antonio Guterres ne sa ze, dagum ze aipau Limbagri siakeu mei belam ge na kage pelampeu ze kathai ze la lei ze kacheu lei. Russian Foreign Minister, Russia kedei gu heram kedeume deu ge baudi peitew ze bampeu pe zi ne Sergei Lavrov namai kezin keu hezie 31 bau mai gene chu ze keram keu hezie 1 tingkum 2022 lungge India kedei hezie langna hangge ngkiawang gu lei ze Ministry of External Affairs ne press release marasam paume taige rangba gai de lei. Zai marasam pau gabe sai sui ze Russian Foreign Minister, Russia kedei gu heram kedeume deu ge baudi peitew ze bampeu pe zi ne Sergei Lavrov ne India ngkiawangbe ze Russia kedei ne Ukraine kedei sut ze herei nggi chi lube chang hulangbe Russia kedei gu kedi ketieme kehume set gene India ngkiawang ze hedeudam ra ngkiawangbe de lei ze kacheu lei. Karnataka State ge Textbook Revision Committee, leisiname du ketei ra leisikuak pie kedawang kedaibe bau ne leisiname du ketei ra peruak kechibe leisikuak ge kaisi rabe ze Karkota Dynasty, Kashmir gu lam, Ahom Dynasty, Assam kedei gu lam ge ketei ra kaisi gu lei ze sa lei. Indian National Congress, INC gu President Sonia Gandhi ne zinai kezin keu hezie 33 mai ge MLA Keisham Meghachandra Singh du Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC gu President hangge kelang gai rai de lei. Zinai kezin keu hezie 33 mai ge United States kedei gu astronaut hekeu kedei rasam chi nei ze hekeu kedei pei ra tatme mina hangkat zai Russia kedei gu cosmonaut hekeu kedei rasam chi nei ze hekeu kedei pei ra tatme mina hangchum International Space Station gene Russia kedei gu Limbagri gene keu ze anui kedei parachute ne Kazakhstan ge i ne keu chang gai de lei ze sa lei. Danai kezin keu hezie 29 dam mai ge Assam State Goalpara District nai Arunachal Pradesh Siang District ne anui North East States ge Best District Water Management gu hetu hedui teichi ze katimchak chibe anui North East States ruage aipau district kena Goalpara District nai Siang District ne President Ram Nath Kovind ne hetu peibe lu gai de lei. Tokyo Olympic tingkum 2020 ge mâ ritpat kesui helitbe ntha ge ntha helit ze silver medalist rangkâng ge gu hetu lu gaibe pui pe zi ne Saikhom Mirabai Chanu ne BBC, British Broadcasting Corporation, Indian Sportswoman of the Year Award tingkum 2021 gu hetu lu gai de lei. Ministry of Health nai Family Welfare zai National Vaccination Drive gu marasam pau gabe sai sui ze India kedei ge COVID-19 reheu Covishield nai Covaxin railangbe dose nai pakenabe dose kap kai nime riak pelane tew ze crore 184 lakh 30 sime du kap kai ne lei ze sa lei. Zai zinai kezin keu zie 33 mai ge India kedei ge COVID-19 reheu Covishield nai Covaxin kap kai nime riak pelane tew ze lakh 19,24,770me du kap kai ne lei ze Union Health Ministry ne pe gu Twitter ge tweet tew gai de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai nime lei ndu tuâ de lei.